Эгердес сахам сирен. Эгигис саха национальный коридор ихинера компании Тливинтигер, хас бетин сах символар, эркен ойден билини тургутер бирини курот. Он минута ищи, Георгий Белоуса, бу часу сата эгенин бирге болар буттан олухын ден юэребин. Итюк эхненен ситугул. Кюнду, кыргыттар, бүгін бияқа өркен өй аунивитер салғы күтталлар, эстрада, шоу-бизнес әйгетін жоны сәргеті керек олара. Ол құрдық Любовь Готовцева, онына Варя Максима. Үтүргенен. Аха, онытан түгенен тұғынамыд бейге сөкірәйшілер бүтін келені әр, сарғыла саңа жылынан әғарделей бейт. Теп, онытан... Түгенен тұғына мені сөйтегіл кәрді қырдыды әпім бағарым, ол құрдық кіргіттір білден тұрар бұ бірақниктағы күндерге үлілері қамнасыра әлбәк, онтан бұз бұланлар кәлен бияға бұ өркіне бітек күтталар олдар. Сөйіп өттін, Люба мұстан мұты мәнағы бол бата. Ола, мияғана мұст кәден кәлбік кім бұғылады, әбетер А то мен сказочница боларым бұғытынан, арыйды меха көмілендері болады. Олеген, декаратық маны кеттіқпінен чего страшного әнеден кәттім. Таудетар маны болғамтадарда ғаты бұд, бейге сказкалар бұдығар, осториялар бұдығар. Білген, бұ саңа жыл сағына бейге саңа жылағы осториялар бұдтаққар кәмдері. Онлар арағына жем остақ тұяқтақ персонаждар барда қалылар. Оны бұ Білгендерәрі бітті, астурой бағытын оңырға жақты. Сәбін өттен қолы бұр, бігі бұ инненағы әдетәйіне сылларға қолы бұр, сүлгі күн түгінен олыс жүгей кейлер балыры. Бұйыл болағына, оның харчана. Оның харчана емді. Бұ өй бүті өттен, Ақсенне Хүлбалта ғыттан ақалынар. Ақсенне Хүлбалта ғ Варя, он не билден тура, бір сюрін ролу лаған. Режиссер тур. Ох, мен рол бол, батақ мен режиссер. Он беда құта. Илан бе пидым рақта енді. Режиссер тур ұрақ чоны ән. Режиссер постановшыға. Десе ханнық орағайғы болар, тұқ орағайғы болар. Саха театргар болар. Саха театргар. Саха театргар. Саха театргар. Онтан же бұл бұз болаңыз бейге келенгізде ауын елдер отсөп. Әйе болағыны білеген же Баронзе Метел, икі етігдің үнір құрыда бұққыт, онын бүгін же халғы бұраға отсөп. Туы бар көмеғот тұтылалік, онын же түхіні бағар ұрға тұтта тұханарын. Ота күнді көрелші біте ханата бұд, бейге өркен өй бері біт, Самыш Чугас Доғыры, Семен Андреевич Навгородов арынан Айар Национальный кенеге пиғаты боларын. Кенеге білей түрді боларын, ағында ұмыман әлбәғі ағын, оғылыр күтін кенегеге әне сұхиярын. Сөп, чәте көрдің, ене ген тұрамыд бейге аңы бұтын сағалы бұд, бәлемгіт? Бәлеммет. Ата бәлеммет өже бұтын. Күттәрі не бет өттін? Жан, назад пөте нет. Егер бі, отто сүлдә бұ социалын хетімінің үрдіған олар күргіттар күт, асып тұған үйкеніктен туамид жон ханалары бағалдар да. Ата бары үші байдық қая бұттара, удачы бе отын пожелайда бұттара. Да? Отын бір подписчығым тұқты бетін, аға позорды күтінің күт. Олог бұросты, бұрстой бұрстары білбәдебекке, школьная программа, им бая. Да? Инек туа... Просты гынын дебін. Кім нәхтен атынлары еліктері қолығыр нар құрып? Хейтердар. Хейтердар, хімбей бар бұллақтыр еге? Ода баллар, аға. Баллар, да? Олық құтын керге тәлілер дияққа. Терегет қалыңған олар, докенлерге? Қалыңық, аға. Аға, да? Меқы бейді инек подписчиктерім қоғана ұрып бұтақтыра, барыда шүге өлген мақталбын тердуін шеба подписчиктерді. Сабан кебейін сөп ойтақты? Сабан кебейі қойып, бәлірі өттін тұқтық қойып, балыры үшігей, балыры үшігей, активны сөңірілдір. Меді үшігей, мақталы еқа хейтердірді. Тынға мақталыма бір мәе әлбән қалдықтыра хейтердірді. Әйе, да, әйе, мақтан мақтына. Тынға қоғаны ұрыйман, ү Анан бейде тоқ құмағылары кәрі ебіт. Бронзы метел үйі сейті тәйі. Кәрі. Бронзы кен тәпчеке, хана табын. Икі түгінші сүйілбе түрт сыл. Әліңі дөйді қаландарынан тоқ сылай. Кобақ, бабыр, ло,
могай. Инне вари бетип биттяти. Ага. Минда. Ага. Того именно мин. Этон люба билеру лудиханату. Того кини билера. Того гетер бихе астория бетагар эти сахалы тылынан бартын персонаждары уже юретен мейнер жуди билен болан аларар. Буду. Тере эт тугынын эт тух. Вы ики тынче сюдбет юэссылаха, сылга дойдохландарына тух сылай болады. Илинге дойдохландарына. Могой болдыға ди? Кобах был сыл бетенерер. Кобах был бетенерер. Бабыр уже был бута. Могой. Логин ту. Могой ден ту гуетта. Могой дракон был батахта. Ух та! Вильбедим это бағар бұмы. Есть сказка бұтыр. Бар. Ото буда бар, буда бар бұтта. О чё оно... Тух. Да? Тухтен сахаларга дракону, а то бу сахалы тух ботах плади бияха. Сахалы гох персонаж, ары восточный. Он их бир биле логайер лодин. Сахалар логайер лор биле вин. Биле вин, ага. А то тен варими тоха ити ити ми тоер эн. Ахалы гер ары тух тугун да ирхатаган да ахалы тул гер. А то ирхатаган. Да. Ирхатаган. А то на. Курак курак кия. Ага. На ха сахалар болла бакалин. Ага. Аллах кимне ахар. А то бой джейм бар болан. Ди. Простите. Уже Аллах сахалы кимне ахар шидик ханарар бол бутыттан ирхатаган. Ханарар ханарар кедик бой. На ай чугу. Сахалы сказкалары режиссер. Чек чонан джекарю хайин. Варяханны кедедин эт чотыр. В. Ло. Ло. Чарекарю хайин. Эйкі түйінші сүйбет үйірсіл, әлінгі дөйді қаландарынан тоқ сылай. Ло дейділер. Әғірді, әғірді, нұхашығы, ло, шәп жәрім. Түрді сейдіге барды бұрынса. Қанны күй түйір сыл бола-бола, сүйбет оғыз құнықтақ болары. Әнігдер үйдер сәтіңе, ақсыңе, тоқсыңе, олыңе. Бар әбітін да? Хандыгы... Февраль. Февраль. Сеп, джера, онан, эн хоруюн? Г. Г. Олынню. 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 Сеп, джера, көрюхайын. Хандыгы төрт сыл бола-бола, сүйтбі тоғыз қонықтақ боларей. Олынню. Ол келер сыл как раз сүйтбі тоғыз қонықтақ болар. Аха, онны көпте. Оның сәріне жарын сылғы. Висаку осынай дейлер, да? Жәрі оны білейін біз ұйды. Маңын сөпкі құрыйды атақтарынай, бронзі мәді әлі лағады. Жәрі, жекусай көракқа кемеға памыты нектурары. Александр Пушкин, Юрий Гагарин, Федор Попов, Советский Союз Героя, Владимир Ленин. Тон Владимир Ленин уже плох подтапка. Кемеха памятник турары, билген турары. Билген бүген ме? Билген Ленин ел бұттар бұтты. Тоға, тұры бұттыра түттірі. Ай, түттірі тұры бұттыра, да. Осынша оны Ленин болла деп. Бұғалардан Ленин рі бар. Да? Осын Ленин ел бұттыры етеге бәрі. Түші тұры бұттыра, да. Тұры бұттыра бұғала ғата мен өдер бізден. Ата это химбир албатта блахтарна киллер реставрациялары албатта работа. А то Пушкина мне турар был батахта русский театр тыгар. Киллер мне тебе турар батахта. О памятник да нагалар да бюст был лагата где. Памятник то бюст бюст памятник был батахта. А ты да. То что оно Ленин это. Че че Ленин? Ленин день албатта че оно? Ой, бут Ленин. Ленин день албат. На че албат? Ой, гуд ты хэрт ту. Хэбит. Бары тұвай болға. Әжей дұвай дұвамады дұбітті. Құлтары, тәчел дұбіт құрай бұтын. Әлі ең кетігеді. Ату Гагарин точно оқ. Ленині мантан кем бағай ағай. Пушкин бюст дейтігеді. Самай главный площадка тұрар. Ото Федор Кузьмич Попов я хақаттан бастақы. Отчығына манна екі памятник болықтады бұла. Именно Симбир ары самай главный площадка тұрарын талар болы Лыбыт, лыбыт, компьютер бит, лыбыт бит еті, хэп, ола үйле бауда баратырырынна, хэп. Бұт, онанша Ленин лыбыттара е. Ән бұқияғын бала құрыян. Ох, күрджік әйеқі бұғара түйбінде. Тұру бұттыра бол батақта. Тұру бұттыра. Реставрациялан бұрында тұра албыттыра. Албыттар күрдік әті де. Точно да. Көрбітін де бар, оны ән. Қатар ақпыт маның новостика көрі насып күрдікпін.
кутук бар это. Ага. Куне ага вы не площадь Ленина. Ага, вы не идем карбетин. Ну идем карбетин. Это барта тугнан заборнан. Это на химбир улахан дихин үлдік дихин көстері бұл еді пәмедің не химбир ол. Элита ең көстер бала. Мәнің масынатым мәнің көрімін. Че, оның әйге Владимир Ленин кетігіт. Оның бейілді бұд, оттан әпіпі көдік Федор Кузьмич Поповтен сағаттан бастықы Советский Союз героя. Амы бит кен тұттар кейбіт. Чепчері, шепті құрай бағасы кемпілдербік көрдер. Джакузская корока, кем я хапам, это не кто рарей. Владимир Ленин, это рарей. Белегин, а галан турор буттара, теттере, теннер биттере. Онан же, ахар делибин, бронзы метеалли лыгыт кыргыттар. Хата метеаллях бар болу, кем? Же, нахар шугай ди. Син ди. Ашугай, антын белегин, эсэ бронзы адын, эсэ атта өрин көм сина хорокотын шэ, халгы кыхыл көм сон хорокотын шэ. Ди. Қалан көрер болақ бітте. Сәп жаның яқасыды хилері бағар, ұтта күнді көрі әшері бітер, әсеті көл әттен ханата бұд, білген бігі кілгас ұғыйыққа бара бұд. Ол кәнінің қаяндағына ауыны бұтын салғық бұд, бігінің білгі болында ұттар. Күнді күрі әшілер бүт, өркен өй аңыптың салғы ұйықта бүт, көрі оқ бәтері әтпігер, бігі ұғыйық бүт біте оғысты. Бұры әнніне бронзы металге ұйытығы бұл логен бары, онына мағайден бары. Логен бігі дракон еті бүт, оттан мағайден әрі өнуен, әбетер нұқшалықты тізімі яген, бұл білген бігіне бағар оғылыр, көр Әйеқа тұхайынты біт мұғайден әр еуіне-еуін әйге кеніне зімия дейді бұлықта ақыры. Оның хақылғы ғаңыры мұғайдені сөпті ақы олар. Сөптері, оттың бейеқа Люба Готовсова, оның Варя Максима үрін көміс мәтелге әкелділер. Біліңгі дұрғынан әйге бейді дағаны көміғатын тұхан әлік кет, оның жа әтегелі әрел ұлаған. Че орта етілер үрін көмістен. Онан же кітата бұд. Ото бриз барды. Тәу? Бриз барды. Бриз та? Тұтта. Тұтта. Бриз етін үрін көмісімі тәлгінілігін әшкөте әнін лаққына. А, мұның жинак медәл барды. Мәдің медәл бар. Е, да. Бұл әталылар. Оның үші бұл аядырттың бігі әйе үші. Е, да. Қаландар білі Самай көйдақтырыны берілдер тұхайдақтын. А, қатшыны болғаны күхіл көміс мәтелі лаққыны? Финал. Финалғы келенген сүйістігін жән алаған. А, да? Да. Ото сразы нен дейқті нен дейді. Да, ажы. Ге? Күхілді мәтеге. Да, уже мотивация қайдар әкейді. Кемге балтын ағыты. Да, че күтатын әтші оны әтті. Сүйістігін жән жек мәні мен қалланты Да, он тут один лгомар сайн видел лаган. Да? Ухака да болдун, ухака мне надо. Тогда импир, каганда болдун. Каган бар надо. Чере, иниги ман кюнен, кеби хевицетте. Чере, урин кемиз метел баста кайтита. Чотто наха шугай, кароки курду буй бияка студия бит киркей на кантурар, барта ханга жилла хариялар, келени хер. Саргала ханга жилна шитегул бихи курешли битин агардели бит. Чере, чан уха манник жинити бар. Hangi yılda hem hübülen körör kini atkanlayı? Atın, ehen atır elbahtı kanlı kini kondörüldür bu Rusya kini rette. İronya sütbü? Da. Var ya? Atın İronya sütbü. Emi İronya sütbü de. Atın variant soğuk. Atın İvan İvanoviç meniyen trafisyo emi. İvan Vasilyevic. İvan Vasilyevic. Aha, sep. Aha, ona sübüle de doktor dayı. Leonov tağın olu bu, çöçeyim bolu bolular. Kim etey? Morozka da. Tox. Джентльмен удачи. Да. Джентльмен удачи. Индекин кинедер кетрешті. Ага, сеп. Чего гын бірі, амбастығынан ирони судьбы или с легким паром етейте. Онын онтын әйтігді бері қайын. Ирони судьбы или с легким паром ден кинеға? Женя Лукашина ролын кем оңықтақ әтей? Әтей оңықтақ. Әтей оңықтақ. Амбастығынан Әлдар Рызанов кен еқі бұланына бұд. Онын жері Атын, ауниявыды кем ауниявыды? Андрей Мехков бәтті. Бұл сәбдері аттан білігінде вариантыр бұд маңдық Андрей Миронов, Михаил Боярскай, Юрий Никулин, Александр Збруев. Кепетің жіп
Тере толкуй дан, эхенаты. Андрей Миронов был лагада. Я не гнда. Просто меня не дети. О, кадр ханарах, потом был лагада. Только не по... Лучше меня хоронимы. Вот он, олкем нерге Андрей Миронов, абдай дах звезда был лади. Тугар хиджар был лади, олох. Доктор Рязанов кинедергер. Арида манык звездалары нырар был лагтаради. Михаил Боярский. Да, он хайда хара нагатан. Никулин, она хайда хара кирдюсера имидждах. Хотя не кирдюсера. Манык тох мужланбай персонаж был лади. Хайда хара. Никулин бас сваты. Нагане тох. Хэм бир романтическая ена рол был лади. Хайда хара. Она Никулин. Сэм бир отан ики чёжлях бутагалай. Ага. Улын сэп тэрэ билбэтим тэрэ. Аллах бейхат толкуйда. А там был он все поллади, Андрей Миронов. Кини, хайдера нага уверенный бай тох. Хайдера и трик кини ничего такого нет. Мен режиссер в этом был на день такой. От чоларго секс символ это был лади. Советская союзка. Андрей Миронов. Чере, он? А там Збруев тем кинет. Александр Збруев тен. Халик не нагонял, да? Большая перемена деньги Ганжадин это да? Большая перемена карбюджет? О, рад, да, карбюджет. Ганжадин, ого, джарн, ой, кыльдах пай атин, балтым гыты кулеры тебе ганжа, ганжадин. Да? Он уйдон хабу пына. Чеп, чаранам кыргыттар, хэгэ, ханлык сына кэлэгэдэй, кем үткэ? Ебэдэй, сказка вдумала бы, что ли? Так. Ирония судьбы или с легким паром Генкинага Женя Лукашин оролын ким анёхтах этей. Михаил Боярский нага тох абытай. Нага ине кролгал бархтар болу. Явно баттара. Буз Бруев тенкені мен бепепен олейн. Никулин әме қайдағыр басы бап күлдік. Миронов... Буз Бруев ту, Миронов ту, дианы бін. Тоа подсказкалар била. Уча, битреев да. Блин, се врхам во постарка ја битреев. А тоа блин, баранка лах пат на вообще провал бил лади. Бас така серебро во проска. Да блин, јавна мамлар бит. Ого, кај ја лрол дрвол да. Бара билел дрвол да, жонар? Бо, наха, ки барте билел бол бата. Да. Онан... А чо нам аны... Эпет тәбет ақпытына наға пазорға керер. Наға кейбәк кет. Тоға жетір бұл кенелер білі қырар дақпытына көстеу кенелер болақтыра де, олығын нағын өкшуді білбеп болақтыра. Атак? Иелерге тенің оқ қайықтыра, ең оғын бір ақсынан тұр сүйгер бұлла дейді. Нен дақтыра да? Меха явна оқ, явна пазор дейді. Блин, кірер бен бірген дейтіқ біне Андрей Миронов онна Александр Збруев тұқын көліқтіра. Ди, явна ендіка, аға, соғыз сұрын. Онта шетуер тирақ кім еген бар? Ән қаятын бұтта, Миронов дейтін дей. Блин, бұрын яқа түйер әрген аңшы толе. Ох, қаяп аппын, мен білбәп бұллағым дей. Ата мен емей білбәппен, мен ол қандыр бар түйек дейтірім. Отан Че Андрей Миронов дейкқа, онна тұн ғоқ-та-ғоқ барды бар бұл ладия. Медалі ақпын тезе? Аға, стойна. Чеп. Че Андрей Миронов? Андрей Миронов, ұлывыд да баре? Ұлывыд да. Барат да. Че ұлывыд. Андрей Миронов ене ұлывыд, дегер, ол үшіге көмі, тирақ көмі дейін бар. Эті бар, сұстып бұлақ, тоғыра тоқтанар, көмен Сыстып балақтау кемені рекламаланыр. Кемені рекламаланыр, да. Доктор, Юрий Никулинден артығы бәкеген біл ағай. Кені айша қанды кені ауаңа бұтай? Кені ұрсыңа ұрғаларға кеме ауаңа чөне? Еке қолы бір үйе болан аңылдар дже. Бал бес, трус, бұвалы еген болан. Кені өнді түк ұрғалар ашыны? Бал бес, кені құру қая чөне? Мұнда тоға құру кіні болай чөне? Арыгылыр. Қыспыр бұл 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 бұл
Арыдан. А то тебе не романтично, ага. Потому что целая. А на раке простой была идея, короче. Олегин тох курдук, как сказать, антагонист курдук был он тахсар был лади. Он то Юрий Никулин Кальяна, кайдера бир бай был он халаллар. Диханы был. Да. Персонаж тара. Как типаж он не очень подходит. Диханы тип. Сим бир кайдера красавчик, джайджа был тах. Эльдар Александрович. Ага. Ага. Да. Эльдар Рязанов кайда ханы ревти. Эх, куда ханы ревти, то хуа бит. Кирилл Хаин, тепча, хорю. Ирония судьбы или с легким паром ген. Хас сана делах сын керер кине битигер. Жене Лукашин ролун ким он юхтах этей. Тепча, хорю. Кыргыттар Андрей Миронов детлер. Септу сияду. Ити бар. Эгерде, хадгини сохотту бичи. Эгерде. Нахашиге Андрей Миронов бит чакчы. Любе сенин битин хебе бит. Эсонда кара эсе мандыкта гайбит. Ити беле телевизорге Миронов онна Гурченкын күлү хиделер көстер. Жиңдигер буллагына Барбара Брыльскөнүгөр Гурченко онюкта. Онук пасхалка онук хал омар биттер. Нанти дигени ди? Олин Мироновта Гурченко на телевизорга мындык үнкүлүү хиделер эрлең нана көстүнө. Аны мына туктулар бит. Онук булукта бит, онук буллар бүтөн биле артисттер, барыйлары, келийлери, графиктер хепти беспекке кинде. Аны баз биологун чөтүп бит. Онук балачы. Вот, аны хедебекке ген чөтүп биле. Иннеген антын Жигертон Андрей Мехков тагыны вонна Барбара Брыльскэдэн хачу дэг ойнаяк тэрэвэдэй, онна гэдэ, итага гилях дэг. Чэ бай легендарны кинэ болган дэя. Нахачу гэй, кыргыттар дэ харылгы врани хаат, тэ бэлэ нучылы тэлэдэ, риск благородное дело дэн. Хэп тонан дэ, инэк. Чэрэ, икис ойты гэвэрэбэд. Кыргыттар то кэнды тюля кэтэргэдэн хэбэдэгэд дэ. Да? Сағанья хэн кэтэргэдэн хэбэдэгэд дэ. Орду ханны тух тюля кэтэг Да, дико, дико, мико, дико, мико, дико, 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 Солонгто же не мимо, но кися бразия только сахарка. Это ди? Отон биги биллиан турар бухир гуленли бит. Инегнан бара бара табуалар. Алгас отон бигини отон бу угуюкка бухенке биспиполухтахтар. Сеп отон бухирге бара бара табуалар. Ол тухары оттон любалах вария толкуйдуаталар, толкуйдулар олдар. Онуха ыйтыбыт канны күнді түйлях кылтыриетен, эдер кызка таңасканан тикпеттериген ыйтыбары бүтсеп. Онуха же туах ден түмікі кәлігі декілгітті. Че кейхи кәтерлер, кәтерлер бұғылақты? Айтта харайын ұйдианы. Бедір, айтта харай тоқпай. Мұшкой ғастыңда. Бедір мұшкой байы дианы бұнаға. Варе арида на дека камера дека хага соусто колораре, аха, вот, едиген, вот. Сукриештин кад дуне чије бате. Е да, да. Кренас. Кренас кадере. Хајд да харе кади ехтерин сиб сиб курдук. Булере да воло дека кренас. Аха. Да. Кадере тоа. Кренас бергеин. Аха. Кренас даже сорган им бар била. А кренас соно оларга кадер делер булер булер. Была. Только кыстул, то не знаю. Вот хотя дельер был. Кранас, каракай, манек сон, ого, сон, он корбит, имеем камер музейка. Все вон, да? А где ситуация, то куда не хей? Солонг до балах. Солонг до балах. Солонг до балах, кыстине. Хотя гарас тебе дам. Все, вчера?
эгин кыргыттар. Итак, угуюк биримегер токуйдатыгыт, инегден чары, битэхиктэх. Туркетэ жабака бергэхэгэн, негэр этэс ахархай солондону, илэлдэр токол кэрген тахаргар берэлдэр, ти? Улат уже агылуват. Уже агылуват. Подсказкалы бутуха бутту. Эми, мэнэ хата бутту. Че подсказка нылэ хайка? Хандыгы. Биен ген бар, онна тух ген бар. Тирах көмей ген бар. Тирах. Тирах да. Тирах алағыт да. Онна білбекі қалыпты. Правына ашыпку ген. Правына ашыпку да. Аха. Онны бейлің бей әтен көрі құт, онтын шеп болдағана да сүйгеді бұл хімбей халқы ауын юртты. Тирах алағы да. Солыңды деқы да онна. Ән қанық чегін. Тон солондон вообще билет. Сейчас бигер бут кемеган адидилер, онан компьютер би букава халста, идеатун, кенилер дже тирах кемеген самай, аллах ишугай кемедерин тухана нереллер, онна кенилер хоруйдара, экпиеттере солон деген болла. Сейчас ту сихаду билин, кенилер сейчас та сихаду болун салгы анюр кақтақтар. Солонда ду, солонда бутақту көрю қайын. А то ин то подсказка дети, подсказка ловит вот. Мне сразу солондо дьяха, ехал минолох бросил эти гаябин хайбу. Да. А то не дебит анди марин. Чего хайн дебит? А то нен хайдера то уверенно хохку нолин челадны лех. Че солондо дьян хайд дебит кагиттер. Ага. Он это он кранага марин варит ухтер ким дях кетелдер дебит кини. Королевские особы. Ой, ирах таглар кетелдер да. Угин барин. Любе хепкеттин, оғоға ең кетелді әжет болады, дейді жей бағай. Сонтек бі болалар, мәнің күтір-күтірген қаралағы ең сонлар кетелді әжет болады. Онтан же солондыны айыргылдар әбіз. Әдір кіз кемеңі кетелді әта баттар өтті. Бархин бір кеме кетері болу, бейе қаттан хақыбы сирек кең нелемен болаға дей. Арас-арас ұлыс-ұлыс сир сирақсын бейлер тұспы үгестек болатын. Керген тақалық күзге мәне кетеп бәттер. Че, ине ендірім бұд үйісі етіге бара бұд? Бұл вопрос бұд ағылуат та. Ағылар? Ағылар да. Анта хөпке асып күрдің ағылуат тұржы. Бұл құжы қайаты бұд, қатқасқа бұд, ұжатқанды бұд. Че, көмеғыт ұттын күденге көден қалылы. Ачағанна, бұл нұ Түргені золотарь яқсы. Әрені атардың да. Сәп, жәрі Виталий Андросов тен бияқын аға таланынақ мелодист оларын аспыта, сөйді өтеуген кейбет Виталий Тимофеевич Андросов. Бұл білін аға жыл жүгіған әрінігінен қарчана генеретін тылларын кем сұруй бұтай? Виталий Андросов қарчана генеретін тылларын кем сұруй бұтай? Иван Федосеев досы, Семен Данилов, Петр Табурока, Виталий Андросов бейтеді. Виталий Андросов бейтеді. Кәрі бұғарын? Бұғарын. Оның қантын білдің? Оту қайдарын әр тұғы сұрыябын бұтты кем автордарын, үрі автордарын. Нәр Виталий Андросов тұрлары ұнаматты бұдей. Бұры әнірі петуаргер бар. Аға, бар. Детчілер. Оның отын мен бәйім тұшын білбәппін, оның бөкке бүтіріп білер бұлады. Оның қайдары басынар Виталий Андросов тұрлар ұнаматты бөдейін қайдықыры өдейбін. Тұшына? Не тұшына, ғынам баран. Аға, бағар тұғыра сыға, қайдары мұшын бүт тұрларын қайабы таған әп. Но Семен Данилов, Петр Табуроков, Иван Федосеевден қайабы. Кімді оны қайабы таға, әппе таға? Қайдары бәті Виталий Андросов тұрлара ұнаматты б Точно? Точно. Че, вылетим так, вылетим 9 курдука. Индиме. Хайбиты, Люба. Дюйге битин, иште бит. Вот таки негры, это дик. Буруй бар таки неха болар, если что. Вот тон эстрадеры хаттара дағаны, сыйхаллар ага, алға хиллар ага не. Вот тон буманы, буманы билбеп боллақпына жекы джик позор. Автордарын сыйхет яшелер же. Ох, мен олох автордарбын, олох сыйхет ячим соқ. Иван Федосеевич досы. Иван Федосеевич досы. Виталий Андросов рылақ тұғы. Отын рылағы болу. Виталий Андросов бәті қоғанлары дөйі сұруы ерігі дей.
А тон автор дорогой тебя сурячен? Кинет тон рю, а я чего их нам бил? Как мелодист по лаге? Как мелодист? Тон как автор кине, хоть да хорошо, как я мрак кого суренька меня по лаге. Конечно. Он на же мелодия. Чего варя? Тох чинтим как лебеди. Виталий Андросов харча, на день ведь он тыларин кем сурей бурай. Беги бля вид мелодия, тен Виталий Андросов сурей бурай. А то тыларин кем сурей бурай. А то да это Виталий Андросов. Ким? Виталий Андросов. А то подсказка лихо, что он бильба хайр был лахана. Только если кини был батам, а не лахана, то Виталий Ламбиарин. Берген босо, он на Виталий Андросов тен таха. Да? Ох! А то лах, блин, какая разница, или делибит, или лабут. Ары, ты муту готовла. Отын Виталий Андросов дейбен, кімді қағанда аны мұны Петр Табуроков тыллара ендебе тағам еха, бұл олағым ұлырым тұқары. Нар Виталий Андросов тыллара онна матыба. Бағарайын атын үрін ұлабытың бұл, ұлан етін үрі. Көмірі жергелген ойудын, елес көмірін иллеғы. Дүниен тыннытын тағаран, жерен көйін күлен әредеғі. Кыйрақ кырсалақ кыйрайтан, кыйрақ кылыяр кымнара. Күлімнес көнінен кен туттан, қарчана барақсан қамтаға. Нахайшы, ууу! Де ол оқы нахайшы дүкілілатың, мұныттың инні бәем долу... Итите чуди клабы кер эпитин бенде этинки бият нахабардым. Отан тирек ток путун манна чоно. Ону мандык тутун басал алап пута хаяла путан хепте. Ону же битайкта хори гуд. Виталий Андросов. Виталий Андросов, да? Че. Виталий Андросов тесте эпитин эти алурур. Лывыт. Рахата... Лебединая песня, да? Лебединая песня была. Так. Иван Федосеев до сотулларга тундареден. Чен кинь каян? Иретин билягат? Стресс татан. Билен бол. Тундара, тундара. Виталий Андросов. Вот. Семен Даниловка. Сыгылар, сырдыктар. Беда кого он сурибат? Земибат, вот. Кине хаханда рибат. Да? Но багар манна. Ота Пётр Табуроков тере эвитту, Виталий Андросов эвитту. Көрё хайын, харшана генері кохоның кем сурибатай? Бахалса кем пукер бүкөддер. Не виси меня! Эгар делигин нормала дескін. Аллах хэвкет аган, Аллах шугай варикаджик. Ұлдығырға қас бейдер елін айымнедерін аптадыр олайынды білерің хайшуы, қайқаллақ сол. Ди? Ди? Любе әғарбе. Айу, айя, ұнырттік долгүйдім. Қатай әмейін мәлік бұрыс. Қатыр бұл күйдім күй болан жа. Тан тұндырайын деген. Олай мен ол сүйе қатырды бұл. Ота үйлем ұндық болдыға деде қап. Ұғыты әм беріңді ота бұны хайшуы қарчы жен. Атта курстатта карчигит челдени. Сустинчил не хедар. Оно тоа тугенен тоа етебит биеги бо саха кадрури хинера кампанијата карчиген сериал устубута. Ол белиген улхан екранг карчи естебилден тудеа шуе кине волан кештетерар. Оно тоа бребуллерге хаяндане тиен керун республика бари кине театрдаригар. Бу харчикине болотурар олуш жүгейк. Хүддібітчон бары хайгылдар. Оның хаяндағаны илі қарақатынан көрі құтын, әткілгі ақытынан, істі ақытынан ада. Сәртті. Сәртті бұны тәжі көрдік. Өсі қылғас біреме қалла, оныттан қырады көпседен ұлық қабылыға де. Опсынан әйгі геогреспекке түхер болы, қасыл болы. Беги ұратта білсіз піпіт, тоғын алта ұлаққа. Оу, чақты Ага, беги уже максималар ылығы жеупын, оны Любовь Готовцева Броустан Рыктахай творческай вечерам ұрбыта, Лена кинотеатргар. Оны бейтіне ұрығыт күрдік ұрбыттара. Оның бұтақта? Оның бұтақта? Ол онда ежек екесі тоқытыта. Ол болан творческай кейбін
Это он сетте ду агуслаха, да? Лена ты выгаби сипит. Бекке бетере пыңыр бута. Сеп. Ану была мен юнкорду джем. Сеп, эши кардык бахарсы түхін, аха, қахан күрсірік күтін білсіпі кетін. Онуға ері беге мие кылгас тоқта бұлға бар бұты оттар. Ола қанна дәр атыман. Угуй кәнне беге үркіне бүтін салғақ бұт, беге қана хайшығай, үлдеттарда ақ бұт. Бегеннен бетке болу. Жәрі, бігігі ұғуйқы баран қалып бұд, ендігінен Люба Готовцева, онына Варя Максима жақайдақ бесіз бүттерін жәрі жетестіп әкен қалып бұд. Ратта, қағынырі, алоқ әдер артақпына, сколына ғаға бітерен бар артақпына, Лена Тавыға мен ұнына юнкор әтім, әдер саз қаққа, Варялақ әме саңа білі Максимум болан жеркемдері әп. Оны мен кенер алоқ фанаттыр әтім, алоқ фанатқа әтім, қағынды бұның Варя Максимаға подруға болам жағына бұд әтім, алоқ бәгене күнді қаныр әтім әп. Оны ромына Лена Тавыға тоқара передачаға бөкі бітіріп үңір бұд әді. Чуди го дејапен тоа хангер бутен толку оно бастангер бијам. Амбастангер. Антон ја ајар кија. Антон ола ха. Овка не тем били. Ми ја тоа горе бандек епидерога ајар кија хангер бутера да барстарем. Били не дејат апане за чем ди? Антон бидејат хабелера качинерери. Качинерери булади. Аха се. Оно мане горе. Тоа тоа мене бутера ха. Ретер келем барул да бутера. Ми чуди дејат тоа бутем тоа за чем ол бутера. Антон чуба так. Лан тој мрам бар бутера. Сәп, дәуіна күн бүгін ереге алыс жүйедік доғарды хай жүйегілі әсіл жүргіттен бігі өре бейт. Сәп, неген тұрамыд бігі үрін көміз мәтәл түр дүс әйтіктер керек. Сәп, жәрім. Бұ салат сәвеске кәміне столичнеген аттыны сылды бұта. Қанлық салаты мимоза, охотничий, оливье, цезар. Себеске кемне дия. Оливье точно был батах. Оливье, оливье на гыртаде. Нет, оливье был он сеп. Да? Оливье был лагана. Это французской атта. Себеске кемтен бар был лади оливье. Оливье на нону хинчевита. У атан тухара проблема тан улартай джив полахтар сеп советской кемне. Есть салат оливье один бартигар бары. Иви Цезарь. Мимоза. Мимоза салат. Были балыкта, ренги. Он мог салат на столичный был. Охотничий день когда? Ушко я успала. Не в тему столичный был. Столичный день, а рыманок барларгар. Биллер ус было надо было эти салаты. Охотничий деревня май был рыбалади. Цезарь был на советской... То деревневая улыбка. А то на то дичь был лади. Дичь на гауну хаяватар было. Нет, там просто эт пара было. Эльбех улей находит. Дяждер сильдер им было улей. Дичь не каждый же мужчина. Эй, бейт ханык салата стачек ты худор бы ханагил хагана айге? Мин нар бэм аячы бунг намбран симбир оливье бар болар. Аттар бэм аявна. Варя. Мимоза не хабилюбин ага. Мимоза он оливье нар омрачу бы ханагилка. Он не сюда будет морепродуктом. А там походу вор мимозы да болдун, оливье да болдун, майонезда хим бай болачлар да. Эхе, түхінен кеби хатта хинди. А там сылга бидда, там сылга бидда. Кихи бидда дорог дьям баранда. Там яха хайдара оғыс аспын санатар олен. Брахник эмиссивен болла. Крадах бітен бар. А там мисе білю салапын кімді хөвілі әбәтті. Селедка под шубой. Ой, селедка была. Ага, селедка. Только на хай мачать даха. Мачать даха. Да, он рога мачать даха. И вообще на бреме сок пола роли. Эти светлые на хайяка надо. Были у нас натуральные, кстати, корей халаты ребят роли, да, кимчи, да, реген, да, бихе культура, то есть, кири на ханера была. Шеп, чере, бу салат себе, сколько мне столичный ген аттана салдебута, да, ханнык, салат тухнан кепсенерей. Цезарь барата, да? Мимоза, охотничий, оливье, цезарь. Цезарь хоқ бала, охотничий тоже. Ханатамы да ехаси бий битехи көмек отбар. Цезарь болон сөп, или мимоза болон сөп. Бу икиттен бен диханы бен. Цезарь барын мен арбақты бене. Хоқтын цезарь хоқ бала де. Олеген столичны дена аттақ болықта. Оны себескай союз кем... Кәнеттен уже Россия бар оливье болу. Оливье қандықар составын оларда әспеттірі болу из-за того, что продуктов нету.
например, колбасы нет, или альбия колбасаду эту. На... Докторе, колбаса, она, на... они заменили эти... на мясо и сказали, это столичный дивкультур. Магазинга эти доктор бабушка стала салаттер. Он у столичный бар булачи. Он ровно ливье курдук. Это тебе не делали. Да? Бир составан улардан барандар столичный уран кебиспитер он тон альвия. Яны бы на том мин бэян. Хаддер ми хаддер тура ханнера нуках курдук пун. Только бу альвия не нигде биттерин точно не помню, но ханнекар салат он уларда чиптер. Это. Чисто лично, оливье был. Чисто лично был. Я хочу бить кому-то охот. Бить их кому-то. А то мимоза, мимоза на гиртаде. Хотя мимоза байди, хотя охотничий. Цезарь вообще Советский Союз сам на балдар. Цезарь вообще охот. Он, ну, листья салата. Бағар ол цезарь гидде ол... Сквағын рүк популярны болады ба? Столичный ем болы атын хайди бүтін ехи білбәр. Сквағади. Беху ол ханнара... Ох, соуға наға тоқ. Сложный анчоус он нукманник, он анчоус и нукпызлан. Мен цезарю урачым. Ота егер ол ән бияқа бұлда, джоклышкай голару, рахил голару. Отон Москвалар, Санкт-Петербурда, Ленинградда читағы. Элиталар бар селдері бұлда, Кремльгейн постоянно берілдері бұлда, столичный дежи. Оны тәвінде таңара сәрағы хөбілі. Подсказканал ендер. Отон эти тугу, столичный дин мағынларға турачы. Ровно оливье куртук. Олегин, он столичный. Ну, когда он такой дивный. Оливье, ханныкара тугунара, уларатан баранар столичный ден аттавтара. Он то не имеет от трёх аяптара. То ли из-за каких-то проблем, то ли из-за того, что в составе чего-то не хватает. Дианы. А бу оливье обсенан состава вообще от иной тебе тауруккаттан? Ныркальбэхатэ. Уларатан. Ныркальбэхатэ. Сало бүгін бігі гастрономия туғына кәпістен ақын әрәбет. Онын тере, әйге чөте қайығыты, түкін мақтың туғына ақты бітәрі бәй ағат құрыл бүгіт ту. Ұлғапту, Оливье әтту. Оливье әзде ақын жылы қайқа. Рискованы, уже достойны. Оливье ені, да? Оливье ені ұлғыт. Оливье. Че, пакаларын? Пака, Георгий. Баргалер мақтал. Бу салат сәбесті кемге столичный генатына ғылды бүттен болла. Сәп, оны кіргіттар Оливье етілер. Че, сәп түсі ғаду, че, Оливье болар бүтту. Чәрі, әбетер сүй ғаду. Көрі қай. Дәрі? Оливье, ген, сам бірсе, оливье дені, әсі олардамын I love you деметі әйге қайып, наға шүрікті айдығыт молодестер. Сен сәпкетті бітті историятын, сен сәпкетті бітті? Той бардың кәпкетті, 19 сүйетті ағығыттын, Франциеттін түрікті шеф-повар Люсиен Оливье ген кейі айып бұд, онытын варетінің құдық аңбастан білет, олық дич да бар әбіт, барта күс да бар әбіт, құрыста да бар әбіт, Эти хевеске кемге чахчы атын столичный генлар бутыры мехабы хэбэп. Бағар кэнджик бу омук атыттан хултан булун хэб. Эбэдэр бағар кэнджик чахчы рецептгер туэр ингредиент уларатан бары. Хаяғы булатын сэм, унатын кэндікі халбыхи гэн бол буполар эпэдэ этон нугар бадда. Бияқашы көннері мясной халат инги. Да, мясной ген болады бияқа. Онну кэбэдчы. Ота ахуэнши ген туа Че ми може да билегат, се зари билегат. Че, че дон кргите, шугеј. Огнен се битеј кеме од халла бате. Битеј серебро баброга. Дере билигин бехис. Дере жанста сереброла. Мане се пката е да хадна, еги дере урин кемис метали лагат. Уште пут бијака кореа чуките и тита. Е да. Аха. Дере. Варе меня халстан тур тяхнда варе. Ага. Тур дулерин меня халстар ди. Землячка на. Ага. Онан жере эн биде дулан меня халас кочатуттан Елена Петровна Прокопьева. А кине бекерян учутал. Уйтар. Ота билден тур би бу күннерге бияка ханга жыл чуга ханерар эн неген бийгаттан ханга жылга сыгынна кайтылар биреп септе. Ону хаҗа кине уйти таманны. Бу белитиктерден политиктерден яңа тәбәр. Дәдім ол. Бұл бәлейдіктерттен қайылара сарсырды айы сампан иғередей. Ханата бұд оғыларға олақ әке құхаған жарып, оның бір оғынан барын әхеге жонатын білек тәқ қыт. Сөйттері ұлу жонның рақтарын Леонид Брежнев
Фидель Кастро, Уинстон Черчилль, Рональд Рейган. Это Брежнев на гайспе это было сердце. Фидель Кастро, Рональд Рейган. Черчилль был он цепта. Черчилль. Это хорошо. Европа, Лондон, англичанин. Он на гатах сыт. Аристократия, имбая, хайдере шампанки, не хайдере бассар. Стоит на табах оба джарин. Вот такие не табах сыт, нан билерин бари билери. А то на табах там была бара аргентинами бара. Фидель Кастро, а ты не ир был лади, а рида тухаря Ром имбайду. Ким? Фидель Кастро. Да. Это наверное Фидель Кастро, а сыр датан ваша голотого была аргентин. А он на бару голохтер давал. Революция тухара лох. Уинстон Черчилль, они тут тухтер ладен, на размеренный дар холобур. Холобур киндер хатан лагни хеллер, манек и ты редалис пете володи, как кардак манек Брежнев сайер видели. Советский Союз аристократа. А ну шампанское на такие для балах пута. Доктор Советский Союз сама. Оттон. Водка и герек дуду. Рейган хайдере вообще. Непонятно где? На американах не есть Петер Балах, чем шампанское. Ага, виски он. Солодовый и май. Хайдере был Фидель Кастро на Рейган сын Гокпайларин, да? Да. Фидель Кастро Оргус Тегрев. Ты подсказку да? Или Черчилль день бегавитым я была не Владимир Воронин. На подчашан стах помбра лыха, бахар лых пути серебро. Подсказка лыха. Сеп. Кемене лых. Эхи, бу, джугалер кагыртар ахияха, бютехик этини кем эти ачыны ахи обсенна. Люба да, эветер варед. Раханайда? Раханайда. Смотря ким ханнар более разбирается. Сибир, кемере ванык прислушиваясь к нам, быт. Туалет Алорблан, а как ты делаешь на такую разу? А, давай, Диви. Будь уверен, что это очень ценная подсказка. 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 Хая, Кастро. Фидель Кастро, он на Уинстон Черчилль халлер. А, Фидель Кастро, то он, в принципе, ром, кубинский ром. Текила из Петтер, мексиколориста и эллер. Я вот текила не туда стинер. А вот эхеги, кыргыттер эхеги, урин кумис метеалит годор отцеп, да. Мана тай дақ нола бұтта? Урин кумис лағыт. Да? Ага, сөппі тай дақ нола. Олгынан баран, Уринг комисс материал идитигар арахнай болот. Омас көрдөкка биле ихе истях болот. Бастан көрдөкка чепчеги курдукнан барын омас ихе истях кидяка. Эри ихе бейдях болот. Кастро, Фидель Кастро тохаре маннык девистах это да, дюгин да? Тон ол девиасин бир шампанское тюгна болот. Айдахре тохаре тохаре маннык тохтах это. Гипоктонь, кто не пьет шампанское, да? Кто не рискует, тот не пьет шампанское, бағайы. Ол тохаре ман кимере эти эпит болохтах пылады. Бағар Фидель Кастро өтен сөп. Черчилду. Черчилль нырып эмет выдающийся политик пылады. Тохтары тылдары өстері абытай болохтах. Эти маннык, кто не рискует, тот не пьет шампанское, хамтан рекалады. Мандук холобур серебро, ары интриганская голоса, тох нет. Тох тилли где мне? По утрам шампанское пьют дегенераты или аристократы? Бук Черчилль бы тут на аристократ был лади. Но тогда, получается, это слишком легкий вопрос. Фидель Кастро туры никто так балах. Интуиция, хайра. Это Фидель Кастро индиахан. Фидель Кастро вообще, не, мне кажется, нет. Нага то брутальный дядя. Это пару уровней гири был ханна. Бир бокал. Или... Шампанское гал, райс птеволон нага сырдай. Че, он кем дияны?
Черчилль я так на хадер чипчики вайкутче. Ой, так понятно, конечно. Того чипчики, то Брежнев это Брежнев был он все это, Рейган был он все это. Сразу Черчилль я на этом читал, потому что хадер Черчилль горебас сар шампанское. Европа, аристократ, ага, барон шампанское. Чере, то что не калиди. А тут бо сереброга явно тогда уйня вопрос. А то круг он такими был бы. Хотя биги корейчилер би биги китайцы бы бартин биги не но изус бидел дорор манипуляции дорог так подастра и биги не раз был полюс. А ведь дахте, а то не те мин. Он это бу, а на табут корейчил бит иди. Землячкам то, там только да и не вопрос. Учитал да, ханык то учитал я предмет. Ветеран учитал. Mm-hmm. Так. История, да. Елена Петровна Прокопьева. Меня хаалас, хоча бы хюлеген. Бетерян еще там. Кинелеры, дыры, эти коронага им Черчилль бар туда. Черчилль нарты бар он. Но... А, Черчилль крепкая ер была, да. Ото крепкая кеге бар ер было, а хасырда тутан салыра было. Тухтан. Че? Арида легкая, там бокал шампанского бағай. Бахалста, сир, он твой син, кемеот барте бюте. Эхе сенатор Фидель Кастроду, Уинстон Черчилль. Тухчевите. А то мин Черчилль дивен. А то мин Кастро дивен. Доктор. Черчилль, он то и так, он культу поэдя. Тоху Фидель Кастро на келер для мана. Как и Рейгана. Ну, Кастро явно, он кул Куба ром рейгера будет. Шампанское другое было, че? Ханна? Санкция вот была, Куба. Санкция. Че, он где тут тебя найка лиди? Черчилль дивит, он на покажет. Че Черчилль дивит, он на бронзаный ламбеха, господи. Арче, эрор. Вот он, че, Черчилль дивит, он на бронзаный ламбеха. Ведь тогда, че он на Черчилль дивит. Рюкем хил бакет. Лучше на бахара вот так на тон. Бо чонда манна чепчиге бади ханулар. Хаб на самом деле бу маннык бу куйда бу куй болалар ки не олин бу кулан кала ону на сыхпиттен ки биан. Че бу беритиктертен хайлара сарсердай сампан ихере бити. Бия хай кореачу бити тита. Анан жере бахалса септе хуру. Сарсердай бремс та сарсердай да. Оттон ну курдуга такин история ки бидем. Че этен ки бидем. Колочек та. Карта колочек ким хиден соби. Черчилль хадрайден сопти. Чере бир ики үс. Андрей? Черчилль. Оно будет так было, да. Того кастра было, каким кастра есть? А то ты никой, да. Того мин просто икки версия на хабах помбаровал. Ага. Сразу когда ты джинен Черчилль, я на потом когда мы на хадера чипчика бакурдук. А то кини кай да уже кастра дети бит уже был тох был лади. Чепче кастра я начал лыбит. Кастра я не лыбит. Кастра я не лыбит. Чеп. Не желайте здоровья и богатства. Ёшка Черчилль была. А, а желайте удачи, ибо на Титанике все были Черчилль богаты ведь. И здоровы. Черчилль а удачливыми оказались единицы. Кем опитай? Черчилль. Черчилль. Кедрин, септахор ее. За что надо было манныкать? Ёшка Черчилль. А то бьи корячи, бьи ты это. А, короче, и ты та. Да, бы короче, и ты та. И ты меня был лади, мне не меня, ведь Олегин Черчилль дехта, дебит. А то не тех не чего. Меня бетахик тыла дехта, ин дехта. Меня дар хайр дуга ин дехта, дем ола. Жағамна натаға ди. Люба, Вария Бахалзыстын, ха, жүдік бүгін келен бігіні, де олық, хергасып бекетігер, олық, исірап еттен, олық. Бу, манныкцеп, дере. Ага, как говорит Варя Максима,
Дяжелеры ду, астары ду, астары. Астары да. Чечоны ан дяжелеры лаган. А можно астары? Астары да. Ото бу, эхи дяжелеры тоқой хабилябетті кетей. Ото кіргіннях тоқтақын. Ха, да, ото бу, көннері дяжелеры бұл, астары бұл дыгын айнылын күйіл ақтары. Ото бұл бұтын енді. Кен туттар жоу мүтті бұл. Арай турар үйуда жебер. Арай турар үйуда жебер мана. Яна яттар баттар болады. Волонны кем бұда пламанды? Ата, конечно, бұнаға чөй қалындар бұғыла. Бұд, хеп, бұ манны құлығыры бары бағылар, хеп тә. Көрің бұ, сиери туымы, кенлер бұ олыққа әтгілерген барта бағыла, сиери туымы тұтуған кем еқады қоғаны бұғар бақты. Мотивационный календарь бұд. Оның, бұд. Оның ғай чөй рецептір ғоқ қоқ мен манылар бұйын. Қаландарылды күт, жә? Әйеқай кәлен яғаңа жылынан, итейістің ағарды ұлықтың әсізді кәлерін. Әйеқа, үнігінен сүйістің жәбінің кәлен ұлбатты өз бәрі, әйеқа. Жәулаған ағарды өзі әйеқа. Вели дядя, дядя, кирин, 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 Альберт Васильевич Ноев, онна Валерий Валерьевич Андросов. Все, как кратко улягу тоже кратко капсянера. Чере. Би улевит, Джон, салах бухига майгуга. Улелир, Джон олого, чельболарн, этон были, куттохок булут тан олантон. Олсухава тогар олон нөл өлейбіт. Өнір кен қаваннақ, сасқы қалантын ағылан бағар болуын, дұтыпы сақ қалы болуын. Өттен өсінен жол жоңы үшілі тақы угроза жизни и здоровья мәселеріне өлейін. Наға, надылақ, туғалақ, өлелі аға беркет, өнтіне еқа. Бұ чепчікі де хуақ, оны эпитнесіяқ үләға тегер, сетей Опсая он без айты бар, беге чепчеки, асепті, бронзы метел. Онтан, она астақытынан без орты айты келер, өлін күміз метел. Оны хамы бітегер, без ұстық айты қалар, ол күгі күміз метел айты келер. Хепті, онтан, қас құлыбрекі кіргіттер, бір кранан өлін күміз метелік рейін ұлбатылар, бронзы метелі ақпатылар. Хепті, шепті, онын че, бір айтыны бері қайын, біреме бітер Қыраты көттен тұрғытан көрейім. Бастықы үйті бұд маңдық чәпчәрі бронзы металге бастықы үйті бұд. Walt Disney Чип и Дейл спешат на помощь ден ойылығар, ол бетір мультигар, сүрін геройдар тұқ күлдары. Мұрық. Күт ұяқтар, күтерділер, моғатайдар, дейінлер. Моғатайдар. Молодойдар, де? Ага, шеп. Бігі шепчекі үйтіптер бастықы үйтіптер өз әхе шепті құры үйгіт. Досен болылай? Молодой. Молодойдар ген болылар, да? Шеп, жонан көрі қайын, шеп ту сыйғаду. Walt Disney, Чип и Дейл спешат на помощь ден ойылығар сүрін геройдар тұқтылары көрі бүт. Шеп ту сыйғаду. Молодойдар дейтілер. Самы шепте әғарды. Онан Валерий Валерьевич Андросов, онна Альберт Васильевич Ноев. Эти күрдік бігеге білсістіпіт, онна келдер. Өте беремек бүтен қалдыр қалысты, әтті.
Анан келер пятница кайен келер? Мин хох. Хох та. А ты ре чипирге? Улевит билевит. Да? А у тебя что тур, он кепсит я пусев, ты бы харся пуд. Идея тебе, я это улягатнен, кайн билен тур туполлагаи. Сев. Он там же хайдан дахин, бихи, эй, если ты говоришь, гини, агаделибит, бу идея варахни кучу габутнан, он там чахчолок улягатести хилерка тана дробиене багаравут. Бихи, кунду хорешер бит, мандык олушугей тухалах идея жан варгер, если ты говоришь, махтана бут, ханата бут. Окурдук Россияга быхачек мне чугахата, он же бы службы спасения и для чего он бегает, келен олшудик улдита наслер. Меня наоборот бар келен и для бар келен халдакатн эми сеп. Че доктор, бу бремяга беги аню бутун тимуктю хайин, ванатон хас бетин сахтин ки хесетти час 15 минутага эркуней ген аньюну көрүн көтүтүмен билбекетин билияккит. Пятигер эбиниякет, он оттон кинигине агаргатигер ду телевизор керер бутур ду радиосергетия баа билеми барар болу, анан оттон бибиривиттен эге элбаге билиякетин септе. Баритюйну кетта келенихер ханга жылнан. Керсио хадири.